Ullumikkut misilissavara Alisa Maria Artistry Instagramili linkia ataaniliumaarpara. Pinnersarnera itsoorniarpara. Anuuni. Neriuppunga iluatsitsinnaallugu malinnaaffigalugu nuannarisorujussuuara. Alisa, Anastasia Beverly Hills Instagramikka malikkutsigu inittaa tutorialilertoq filmiaraanni takusareersimassavarsi torraasorujuupput. Taava, ja, nuannaartarusorujussuuara aamma. Ja, aallartiinnariarta. Takusinnaasarsitut pinnersarneqanngilanga, sivisoorujussuarmik pinnersarnikuunngilanga. Ja, neriuppunga ingerlalluarumaartoq. Siullertut aallartissavara, Tarte Shape Tape atorlugu concealerlugit primeritut atorlugu. Peqqutaavoq concealeri taama atoriga primerertunga, peqqutaavoq qalipaatit ersarinnerussammata. Ja, qalipaatit atorniakkakka øjenskukkit. Primerinngikkaluaruma qalipaataa sakkortuallaarnaviakkaluartoq kisianni taamannak toqqammavilerlugit qalipaatit iliffissaanut qalipaataanut ersaritsinerusarpoq. Taava settissavara nikeqqinnginnerussammat una imerpalasimmat, tassa imerpalak, ja. Stay Matte Powderi Rimmel Londoniminngaanniit translucent qalipaateqanngitsoq. Qalipaat siulleq atugassara Modern Renaissanceminngaanniit Anastasiaminngaanniit, maluginiassavarsi Anastasiaminngaanniit. Ja, pinnersaat atugilaaraatsigukkit una filmimi ja videomi. Peqqutigalugu tikittarnikuugama nuannaaqqutissamma. Tikittarnikuugama atorusuppakka aamma atullattaasinnarlugit maani periodeqaraluartunga pinnersarneqarnanga. Misigisimaginnama pinnersarusortunga kiisami ullumi. Ja, pinnersarusortunga. Taava siulleq qalipaat atugassara Tempera uaniittoq. Taanna børstimik angilaartumik atussavara. Maanna ukuuna. Qalipaat tullinnguuttoq atugassara, blenderluarniassammat. Taava tullinnguullugu atussavara Bueno Fresco una. Maanngaanniit sinaani. Qalipaatit taakkoqqinnaaq atugassaraluarpakka, assitaatigut qalipaatit assigiitsitakka atorpakka. Uanga imannak wingililaarpara. Aalajangereqarniariarama akunnappallaannginnerussammat uneriasaaginnarpoq. Taava una translucentimik atugara isim setterniarlugu concealeri siaruaalisaaginnarlugu. Killinga erserippallaannginnerussammat. Taava qalipaatit tulliat atugassara. Una Venetian Red. Taarsisalaaginnarlugu qalipaataa siulliat. Tingaq. Taava børste taanna siulleq qalipaat Bueno Fresco atugara sutaqartinnagit akilerisilaaginnarlugu blenderlugu. Taava Love Letteri atussavara. Maanga una sinaaniinnerisa. Qalipaat inisseriarlunga taava blenderlugu. Taava Venetian Redimik taarsisaqqilaannarlugu manna sinaani. Taava isima ataani Bueno Fresco taanna atoqqillugu. Mikinermut. Uani atatilerlugu. Taava Venetian Red. Annikitsuaraaqqamik. Qaninniutilaarlugu. Taava ukortaatigut aalajangerpunga Prism-iminngaanneersoq Lucid atorniarlugu. Taava qalipaataa sikkertunerusukkusunnerulaarakku uani inner cornerianiittut Tarte's Pro Glitter Liner White Gold atussavara una siulliuteriarlugu taava tullinngillugu. Taava eyelinerit qulaatigut qernertoq. Taava ataanut una Beauty Boximi Look Fantasticimi tikitseerutiginikuusara pinkingaasattoq. Qimeriaasaqarnianngilanga uani qimeriaasaqanngimmat taava mascarainnatsiga Tarte's mascara atorlugu. Nammineq iluarinerusarakkit mascarareeraangama aatsaat eyelinererlunga kukkusaannginnerusarama. Taava aatsaat maanna tungujortumik eyelinerersiga, qaamanngilara sumut pisiarinerlugu. Ja, tungujortoq. LCN Permanent Eyeliner Pen. Eyeliner una atugara tungujortoq taarnerujuuvoq alusa atugaaninngaanniit. Taava mascara ataasiaannarakku mascaratsigu. Qulaatungaani, ataatungaani ataasiaannartillugu. Taava tullinnguullugu qallukka. Una Benefit Kapow. Nummer 4 alittoraa. Taava. Isumataa concealerissavakka. Concealer taanna atoqqinnerlugu. Annertuallaanngitsunik maanna. Imaluunniit qaammarsalaarpoq. Taava maanna iluarinerusarpara kingullertigut atsakkorlugu. Concealer sitserniarlugu taanna Stay Matte Powder atoqqinnersoq. Taava bronzer Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq powder bronzer Rich Amber. Børstimik mikinermut. Taava singersaattut Blush Kit Anastasiaminngaanniit Radiant qaamaneq. Taava taakkunani qalipaat pink taama. Taava highlighterimik killippunga maanna. Taanna Anastasiaminngaanniit Beverly Hills Amrezy suleqatigiinneranni highlighter qimmerpita. Taava lippi aalajangerpoq atorniarlugu Jeffree Stariminngaanneersoq Mermaid Blood. Taava tamaasa sitserniarlugu Piximinngaanneersoq Makeup Fixing Mist. Qujanaq isiginnaaravit aajuna inernera. Tulliani takoqqikkumaarpugut.